Tere 3. K-klass! Palun ava oma õpik leheküljelt 115. Meie tänaseks teemaks on kirjalik liitmine. Ja kirjalikult liites võid liita nii suuri arve, kui ise tahad. Tuletame meelde, kuidas liitsime kahekohalisi arve. Kõigepealt kirjutasime liidetavad üksteise alla nii, et järgud on kohakuti, ühelised on kohakuti ja kümnelised on kohakuti. Esimene näidis on väga lihtne. Kui liidame 2 ja 5, saame 7 ja kui liidame 4 ja 1, saame 5. Aga raskem on siis, kui liites tekib kümneline. Näiteks 8 + 4 on 12. Kümnelised kirjutame siia ja ühelised siia. Pea meeles, et ka see kümneline tuleb liita. 1 + 5 on 6, + 3 on 9 ja kokku saime 92. Niisamuti liidame ka suuremaid arve. Vaatame 2 näidet. 241 + 537. 1 + 7 on 8, 4 + 3 on 7 ja 2 + 5 on samuti 7. Vastuseks saime 778. Nüüd vaatame midagi raskemat. 7301 + 809. 1 + 9 on 10. Siia kirjutame 0 ja siia kümnelise. 1 + 0 + 0 on 1. 3 + 8 on 11. Jällegi jätsime kümnelise meelde. Ja 1 + 7 võrdub 8. Vastuseks saime 8110. Kontrollime seda arvutiga. 7301 + 809 võrdub 8110. Ja enne kui läheme töövihiku juurde, vaata veel 2 näidet. Siin on kõik arusaadav. Liitmisel kümnelisi ei teki. Kuid vaatame numbri haaval, mis juhtub siin. 7 + 9 võrdub 16. Kirjutan 6 siia ja jätan meelde kümnelise. 2 + 4 võrdub 6. 0 + 3 jääb 3 ja 5 + 2 võrdub 7. Palun ava oma töövihik leheküljelt 58 ja 59. Kirjalik liitmine ja lahutamine. Ülesanne 135. Liida kirjalikult ja lahenda mõistatus. Saad teada ainsa spordiala, mis oli kavas esimestel antiik-olümpiamängudel. Ja vaatame esimest tehet. Kirjuta ühelised üheliste alla, kümnelised kümneliste alla, sajalised sajaliste alla ja tuhandelised tuhandeliste alla. Vaata, et alustad teisest ruudust. Tõmba alla joon ja leiame vastuse. 3 + 2 on 5, 2 + 7 on 9, 1 + 4 on 5 ja 2 + 3 on 5. Leia see vastus alt ja kirjuta täht. Ülesanne 136. Arvuta ja värvi lipud. Jällegi vaata, et jätad ette piisavalt ruute. 456 + 138. 6 + 8 on 14. Jätame meelde ühe kümnelise. 6 + 3 on 9. 4 + 1 on 5. Kokku saime 594. Selle vastuse värv on sinine. Leia see üles ja värvi ära. Ülesanne 137. Olümpiakoondise riiete õmblemiseks. Kulus 1757 meetrit üht värvi kangast. Teist värvi kangast kulus 775 meetrit rohkem. Kui palju kangast kulus riiete õmblemiseks kokku? Jällegi jätta algusesse üks tühi ruut ja kirjuta tehe. Tõmba alla joon ja arvutame. 7 + 5 võrdub 12. Jätame meelde ühe kümnelise. 6 + 7 võrdub 13 ja jätame jällegi meelde ühe kümnelise. 8 + 7 võrdub 15 ja jätsime jällegi meelde ühe kümnelise. Ja vastus on 2532 meetrit. Nüüd on vaja leida, kui palju kangast kulus kokku. Kirjuta see tehe, tõmba joon ja arvuta ise. Ava palun töövihiki leheküljelt 60 ja 61. Ülesanne 138. Arvuta, leia sobiv vastus. 5017 + 2349 võrdub 7366. Ja leia see vastus siit ning värvi see ära. Sul jääb üle üks arv, tõmba sellele ringi ümber. Ülesanne 139. Liida
Leitud summa on järgmise tehte esimene liidetav 3123 pluss 279 võrdub 3402 ja kirjuta see siia ja niimoodi mine edasi. Ülesanne 140. Siia tuleb kirjutada kõige vähem kaalunud pakitäht, kas A, B, C või D ja kõige raskema pakitäht. Ja ära muretse, selle lehega läheme edasi järgmises tunnis. Head aega, ole tubli!